Саҥа күн сардаҥата сырдыкка ыҥырдын, ыраас санаа ыра буоллун, үтүө санаа тирэх буоллун. Үүммүт үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, үгэс курдук саха көрдөрөр иһитиннэрэр ханаалын саҥа күн биэриитэ эһиги дьиэҕитигэр күөх экран нөҥүө бу үтүө сарда бииргэ эһигини кытта көрсөр. Бүгүн от ыйын 14 күнэ ыйбыт ортолоото нэдиэлэбит саҥа саҕаланна нэдиэлэ күнэ бэнидиэнньик аан күн. Онто бүгүн туох күн эбитий? От ыйын 14 күнүгэр оҕуруот сыыс отун ыраастыыр күнэ эбит. Бу күн сыыс от оҕуруот сыыс отун ыраастаатаххына күһүнүн өлгөм үүнүллыаҕын, уонаттан кыһынын битэмиин хаһаанаҥҥын бэрт үчүгэйдик бэйэн үүннэрбит оҕуруот аскын иһиэҕиҥ. Оттон үгэс курдук биэриибитин күн-дьыл туругуттан саҕалыыбыт. Саха сирин Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 11 кыраадыс, күнүһүн сүрбэ 1 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ 11 кыраадыс, күнүһүн сүрбэ 1 соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 13 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн сүрбэ 6 кыраадыска диэри сылыйар күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 13 кыраадыс, күнүһүн сүрбэ 8 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 8 кыраадыс, күнүһүн 17 кыраадыс этэ. Буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 14 кыраадыс этэ, күнүһүн сүрбэ 8 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Халыма Индигиир улуустарга 5 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 15 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 6 чааска 3 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 9 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 3 кыраадыс сылаас этэ, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 16 кыраадыска диэри сылыйара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 701 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн сүрбэ 1 кыраадыс буолара күүтүллэр. Ити курдук, оттон бу нэдиэлэҕэ баҕар сылыйыаҕа диэн эрэнэбит, ыйбыт ортолоото ол эрээри оттон өҥүрүк куйаастар буола иликтэр. Салгыы саха, саха информационнай биэриитин сонуннарын көрөбүт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Госдума үлэҕэ социальнай политикаҕа уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Ярослав Нилов биэнсийэҕэ эбии төлөбүрү билиҥҥи курдук 80 саастан буолбакка 70 саастан аныырга этии киллэрдэ. Сокуон барылын парламентарий Российскай Федерация бырабыыталыстыбатыгар көрүү ыыппытын туһунан депутат пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Көҕүлээһининэн кырдьаҕас сааһын страховой биэнсийэҕэ бигэргэтиллибит төлөбүр улаатыыта саастарыттан тутулуктанан араарыллан олохтонуо. 70 саастарын туолбуттарга 100 бырыһыанынан, 80-нарын туолбуттарга эбэтэр бастакы группалаах инбэлииттэргэ 200 бырыһыанынан, оттон 90-наахтарга 300. Четра собуот хайа байытар уонна суолу тутар салааҕа аналлаах техникатын сүрэхтээтилэр. Тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ собуот үлэтин былаанын уонна Саха сирин ырыынагар анал техникатын арааһын билистилэр. Ол иһигэр бульдозер, экскаватор, турбаны уурааччы уонна да атыны. Туруоруллубут техникэ олох-дьаһах инфраструктурата национальнай барыл чэрчитинэн атыылаһыллыа. Нерюнгри куоракка сервисный гарантийное обслуживаниелаах туох филиал арыйдылар. Бу Четра компания ол курдук бу филиалларга кинилэр буоллаҕына бу атыыламмыт продукцияларын, бу техникаларын именно хапчаас өттүнэн уонна ити гарантийное обслуживание өттүгэр, сервисный гарантийное обслуживание өттүгэр үлэлииллэрин хаҕалааннар билигин бүгүн презентацияҕа бэйэлэрин үлэлэрин хамнастарын кэпсииллэр. Ол курдук биһиги бүгүн бу промышленнай тэрилтэлэри кытта уонна бу биһиги суол ис өттүгэр үлэлии сылдьар тэрилтэлэр бу продукцияларын уонна техникаларын билсэннэр инники өттүгэр үлэлэригэр хамнастарыгар атыылаһаннар туттуохтара диэн этэбит. 1969 сыллаахха от ыйыгар Америка Холбоһуктаах Штатын Боулдер куоратыгар ыытыллыбыт оҕолорго аан дойду чемпионатыгар Таатта уола Илларион Федосеев пьедестал үрдүк үктэлигэр тахсан сахатын норуотугар өрөгөй үөрүүнү бэлэхтээбитэ. Манчаары оонньууларын кэмигэр Илларион Георгиевич сырдык аата эмиэ үтүө тылларынан ахтыллар. Республика араас улуустарыттан түмсүбүт спорт бэтэрээннэрэ, спорт министиэристибэтэ, оҕолоро, сиэннэрэ, улуус уопсастыбаннаһа кини мэҥэ өйдөбүнньүгэр сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, сүгүрүйэн аастылар. Илларион Георгиевич аатын Тааттатааҕы оҕо спортивнай оскуолата чиэстээхтик сүгэр. Кини кэриэһигэр Боотурдар оонньуулара спортивнай тустуу өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээлэ ыытыллар. Оонньуулары көрсө Монтажник тэрилтэ мэҥэ өйдөбүнньүгү саҥардан, тас көстүүтүн тупсаран биэрдэ. Илларион Усенен киһи быһыытынан, спортсмен быһыытынан, семьянин быһыытынан, уонна как гражданин бэйэтэ бу Таатталы гордаһан олох тутан олорбут киһи. Онтон Илларион Георгиевич киһи барыта сэҥээрэр оччотооҕу кэмтэн кини үрдээх оҕолоох, уруулаах, кэргэнинээн Араайа барахсанныын үрдээх үчүгэйдик иллээхтик олорбуттара. Илларион Георгиевичтан баара буоллар үөрээхти этэ. Дьиҥнээх Таатта киһитэ буоларын быһыытынан бу Тааттаҕа ыытыллар оонньууга кини эмиэ күүһэ-уоҕа барбыт буолуо. Бу чааска сонуммут этинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Бүлүү улууһун Лөкөчөөнүгэр аҕам саастаахтар үгэскэ кулуйбут көрсүһүүлэригэр түмүстүлэр. Ол курдук Лөкөчөөн, Илбэҥэ, тиэннэ Горнай улууһун Орто Хуортуна Кэптин нэһилиэгин бэтэрээннэрэ Хүрбэттэн тахса сыл билсэн, доҕордоһон кэллилэр. Салгыы Александра Хабычарова материалыгар көрөбүт. Эбэ Лөкөчөөн Илбэҥэ итиэннэ ыаллаһан олорор Орто Сурт уонна Кэптин нэһилиэктэрэ Эликас диэн түмсүүнү тэрийэн тураллар. Ити 2 тыһыынча саҕаламмыт култуура уонна спорт бэстибээлэ Горнай итиэннэ Бүлүү оройуонун эдэр ыччатын түмэр, сомоҕолуур сыаллаах саҕаламмыта. Бу Эликас түмсүүгэ сылдьыбыт ол хаҕанааҕы эдэр ыччаттар билигин уже сааһыраннар, бэтэрээн ыһыаҕар игин көрсөр буола сылдьаллар. Уонна бу 5 нэһилиэк бары ыаллыы сытар буоламмыт, бары бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр. Онон бу сыл аайы маннык тэрээһиннэр буолаллара олох бэтэрээннэрбитигэр үчүгэй баҕайы, кинилэр уруккуларын хойуккуларын санаһаннар, көрүлээн оонньоон сынньаналлар. Былырыын маннык тэрээһин Горнай улууһугар Орто Сурт нэһилиэгэр буолбута. Оннук дьэ сыл аайы биһиги быһаарсаммыт нэһилиэк баһылыктара уонна бэтэрээн сэбиэтин бэрэссэдээтэллэрэ бары мунньахтааммыт ханна буоларын быһаарсабыт. Онтон ыла доҕордуу сыһыан олохтонон, сыллата аҕам саастаахтар көрсүһүүлэрэ, самаан сайыны уруйдуу айхаллыы көрсөллөрө кэтэһиилээх үтүө үгэскэ кубулуйда. Бэтэрээннэр ыһыахтара буолбута хүрбэччэ сыл буолла. Ону бу ыһыаҕы бастаан биһи тэрийбиппит. Ону быйылгы Улуу Кыайыы 80 сылынан биһи сүрүн болҕомтону буоттан аҕам саастаах дьоннорбутугар ууран элбэх мероприятиялары ыыттыбыт. Онтон биир мероприятие бу бүгүҥҥү мероприятие буолар. Бу бүгүн биһи манна 20 буолан кыттыыны ыла кэллибит. Араас культурнай, спортивнай күрэхтэргэ кыттыһан. Уһуктар мин дойдум киирбит күнүн тахсарыны арай мин ороммор сытабын. Урукку сылларга Малтааны бэтэрээннэрэ айан сырыы суоҕуттан манна кыттыыны ылбат буоллахтарына, быйыл оҥостон туран кэлбиттэр. Сорох сирдэринэн сатыылаан ылан лөкөй кыыллаах Лөкөчөөнү булбуттар. Бары үөрэ көтө бу Кыайыы 80 сылыгар хайаан бараммыт дьону сэргэни көрөн үөрэн көтөн кэлиэн кэллибит. Бүгүн биһи манна 15 буолан кэллибит. Биһи нэһилиэнньэбит 600 тахха киһилээх. Онно буоллаҕына пенсионердэрбит элбэхпит, 92-бит, уоннаттан ветераны 4 тахха киһи. Манаттан биһиги ветераннарбыт кэрэ аҥаардарбыт Сардаана диэн түмсүүлээхтэр. Ол буоллаҕына эмиэ ырыанан, үҥкүүнэн уонна бу сахалыы таҥаһы тигиинэн түмсэннэр былырыын Москваҕа тиийэ баран конкурска лауреат буолан кэлбиттэрэ. Уоннаттан эр дьоннор бу буоллаҕына Айтал диэн түмсүүлээхтэр. Ол эмиэ ырыа тойук. Ононтон инник икки түмсүү баар буолан уопсайынан бу кырдьаҕастары түмэргэ наһаа үчүгэй чэпчэки. Мин бу быйылгаттан үлэлии сылдьабын. Дьиэ тэлгэһэлээх дьоммутугар кэлэммит наһаа үөрэ-көтө айаннаан кэллибит. Төһө даҕаны 1 километры хатыылаатарбыт бары үөрэн-көтөн олох дьэ настройкалан уонна бүгүн бу наһаа үчүгэй сиргэ ыһыахтыыллар эбит диэммит үрдээн астынан наһаа үчүгэй көрүстүлэр. Бу күн аҕам саастаахтар мустан сэргэхсийдилэр, уруккуну-хойуккуну санаан ахтылҕаннарын таһаардылар. Ырыа-тойук дьиэрэйдэ, элбэх спортивнай күрэхтэр буоллулар. Баппаҕаайы нэһилиэгэ Бүлүү улууһа Горнайы кытта быысаһар границатыгар олоробут. Биһиги оттон бэтэрээн түмсүүтүгэр олус элбэх буолан араас көрсүһүүлэри уонна түмсүүлэр бааллар, үҥкүү, ырыа ансаамбыллара, ону тэҥэ бу кэнники олохпут уларыйан субуо диэҥҥэ эмиэ сылдьабыт. Эдэр ыччаты патриотическай иитиигэ араас хабааннаах үлэлэр, холобур, оҕолору патриотическай иитиигэ көмөлөсүһэбит. Араас тэрээһиннэр, араас көрсүһүүлэр бу барыта кырдьаҕастар кыттыыларынан буолаллар. Уонна то кулуупка эмиэ куруһуоктар үлэлииллэр, онно эмиэ кырдьаҕас нэһилиэк олохтоохторо бары кыттыһаллар. То нэһилиэк кырдьаҕастара бу эдэр ыччаттарга хаамай холобур буолаллар. Кинилэр көс тыллара, кинилэр эппит санаалара барыта оҕолорго ананар. Сир-дойду уһуктан күөҕүнэн чэлгийэн турар кэмигэр ити курдук алгыһы иҥэринэн саамал кымыһы, үтэһэлээх эмис эти амсайан, ыалдьыттар астынналар, күүс-сэниэ ылыннылар. Сыл аайы биирдии-биирдии туох эрэ атрибуту эбэрпин сөбүлүүбүн, холобура. Аны быйыл бу туох хаппар сумка эбиммитим, матыйым кожа им буолбатах, сукно. В основном оҕуруонан оҕуруону тиһэрбин сөбүлүүбүн. Бисероплетениены YouTube каналтан үөрэммитим бэйэм бесплатное приложение. Онно үөрэнэммин бу жабо тиһэргэ үөрэнэммин, ону кэтэммин бу впервые кэттим бүгүн. Ото бу баайынан дьарыктаммытым кырардахпыттан диэххэ. Маннык тэрээһиннэр тэрийэллэрэ үчүгэй баайы. Орто эмиэ буолбута. Онно сылдьыбытым үчүгэй баайы этэ. Онно көрбүт дьоннорбун манна кэлэммин көрсөбүн. Уонна кэптиннэр быйыл кэлбиттэр үчүгэй баҕайы. Онно былыр бииргэ үлэлээбит дьоннорбун Дмитрий Ивановичтааҕы иннэҕэ көрсөммүн сүрдээҕин үөрдүм, долгуйдум. Кини да долгуйдаҕа дии. Лөкөчөөн нэһилиэгэр кырдьаҕас аҕам саастаах дьоннор түөрт нэһилиэк кэлэннэр дьэ күрэхтэһэн, тыыммытын таһааран ыллаан-туойан, сахалыы ыраас таҥаска, мааны таҥаска тигиигэ күрэхтэһии бөҕө буолла. Дьэ мин саныыбын, бу маннык өрүү, бу маннык түмсүүлэр, маннык күрэхтэһиилэр алыс буола турдуна диэн. Уонна уопсайынан чаастатык буоллар буоллаҕына, биһиги чэбдигирэн, кырдьаҕас аҕам саастаах дьоннор үлэҕэ дьоҕурданан, олоххо дьоҕурбут үрдээн иһэрэ буоллаа дии. Ити курдук ыаллыы сытар икки оройуон аҕам саастаахтара олохтоммут доҕордуу истиҥ сыһыаны салгыы туруохтара, билсэ-көрсө олоруохтара. Онтон бу нэһилиэк баһылыктара бэйэлэрин бэтэрээн сэбиэттэрин инникитин бииргэ үлэлииллэригэр кэскиллээх кэпсэтиини ыыттылар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Барыгытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах үлэ күнүн, нэдиэлэтин баҕарабыт. Ото күндү көрөөччүлэр, Нерюнгри куорат сайдыытын маастар-былаанынан бүгүн оройуон киин балыыһатын эбийиэктэригэр өрөмүөннүүр үлэлэр ыытыллаллар. Бу былаан биир сүрүн соругунан буолар. Уһук Илин 16 куоратын, ол иһигэр Дьокуускай уонна Нерюнгри социальнай-экономическай кэлимник сайдыыларын былааннара дойдубут бэрэсидьиэнэ Владимир Путин сорудаҕынан оҥоһуллубуттара уонна биһирэммиттэрэ. Нерюнгри куорат уһун болдьохтоох кэлимник сайдыытын былааныгар коммунальнай, социальнай транспорт уонна бырамыысыланнас инфраструктуратын сайыннарыыга 113 аҥаар миллиард солкуобай көрүлүннэ. Салгыы Дьулус Иванов материалыгар көрөбүт. СК Транс тутуу тэрилтэтэ Нерюнгри куоратыгар улахан дьон поликлиникатын капитальнай өрөмүөнүн ыытар. Үлэ олунньуттан саҕалаан бэрт тэтимнээхтик бара турар. Тутууну прораб Клим Антонов көрөр-истэр. Кини тутуу эйгэтигэр биэс тарбаҕын курдук быһаарсар. Материал барыта туох качественный ылаһатыбыт, туох по ГОСТу барыта, барыта бар, барыта тиийэр. Благовещенскайтан ылааччыбыт, Новосибирскайтан кэлээччи материал, Дьокуускайтан, мантан да ылааччыбыт. Туох техника, например, сите барыта туох Новосибирскайтан кэлэ турар. Это биһи срокпут до конца октября диэн. Ону биһи туох сроки опережаем буламмыт в конце августа хинта пиндикке бүтэрбит буолу. Только ити туох икки сэрэ этапытта. Үһүс этапытта отдельно, это косметика чааһа. Ол иһин балыһа хаһан аһыллара биллибэт. Ыйаайы бэрэбиэркэ кэлэр, аха, хайгыыллар, то что үчүгэйдик үлэлиһи дьыбыт Биһитини туох атын объектартан пример курдук хайыыллар, короче. Прокуратурата аны туох бу СКЗ диэн. Капитальный өрөмүөн иккис этабыгар сылдьаллар. Билигин тутааччылар, өрөмүөннээччилэр вентиляциятын бүтэрбиттэр. Бу манна ититэрин, ититэр систематын иин барытын ылбыттар. Монтаж, демонтаж үлэтэ. Көрөгү курдук туспа атын хостор эмиэ баар буолбуттар. Бу билигин хас биирдии дьоҥҥо наадалаах холобур инбэлииттэргэ анаан туспа туалекка хос баар буолбут. 38 үлэһиттээх хамаанда үс биригээдэнэн үлэлииллэр. Билигин дьиэ таһа бүтэн иһинээҕи үлэлэр ыытыллаллар. Манна муостатын куталлар, истиэни тэҥнииллэр, салгын оборор вытяжка тардыллан хас да түһүмэҕинэн үлэ барар. Дьэрэн билигин биһиги бу поликлиника үрдүгэр кэлэн турабыт Алексей Гоголев биһиэхэ бар. Алексей, пожалуйста, кырдык көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр манна дьэ тугу үлэлигиний? Так, бу оборудованием кэллэ, вентиляция гиэнэ, бүтэһик заезд диэххэ. Билигин ото бу установкаланнара бүтэр. Вентиляцияны бу установкалааһын бэйэтэ олох туспа туох буолуо дии. Күүстээх үлэ. Тоҕо диэтэххинэ сыал установкаатахха хайыырый? Үллээбэт да? Оннук. Анытын хантан кэлбит Хоҕуруттан. Эптери. Хоҕуруттан тиийэн кэллэ. Тубааҕайах күннээҕитэ кэллэ. Ол иһин бу хаҥа таһаа дьабыт. Биир вентиляцияны төһөр установкалыгытый? Биир оборудование 2 күн диэбит. Бу таһаджа турар туохтара да үөһэ манна биле туохтар. Теплый чердакка тураллар. А, теплый чердак. Приток уонна вытяжка тэҥҥэ биир оборудование. Биле туохтары халгыны оборор туохтар дие. Вытяжката халгыны таһаарар, притога киллэрэр. Онтон өскөтүн сыыһа холбора турбут буоллаҕына туох буоларый? Үлэлээбэт буолар. Ото вентиляция холбора сыыһа булааны биле үллээбэт уонна дьиэҕэ тии там сиигирэр. Сииктээх, приток буоллаҕына ото хибиэһэ халгын киллэриэхтээх, вытяжка буолла куһаан халгын таһааран быраҕар. Ол холбора баннык курдук балыыһаларга, поликлиникаларга наһаа наадалаах буоллаҕа дии. Үлэҕитин кыайаҕыт барыта үчүгэй? Барыта үчүгэй. Этэҥҥэ бара турар. Бүтэһик стадия үлэтэ бара турар. Капитальнай өрөмүөн түннүгүттэн саҕалаан уунан хааччыллыытыгар тиийэ хайа да сыллааҕар улахан кэмэйдээх өрөмүөн барар. Онон манна үлэ түүн да күнүс да тохтообот. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Евгений Степанов, Саҥа күн, Нерюнгри. Күндү көрөөччүлэр, бу түөһасырда Туймаада Олимпиада, ону тэҥэ эдэр чинчийээччилэр конференциялара тематыгар кэпсэтэбит. Биһиги судьябытыгар Саха Республикатын Дьоҕус Академиятын ректора Василий Климович Павлов ыалдьыттыыр, ону тэҥэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтун доцена, Туймаада Олимпиада физикаҕа хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Ефим Петрович Неустроев ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан. Дьэ, бу туох тэрээһиннэрий? Туймаада Олимпиада итиэннэ эдэр чинчийээччилэр конференциялара диэн туох тэрээһин? Бу уруккуттан биһиэхэ ыытыллар биллиилээх аан дойдуга буолар Олимпиада, Туймаада диэн физика, химия, математика, информатика өрүттэринэн барар. 32 төгүлүн ыытылынна быһылга, 106 оҕо кытынна уонна 5 дойдуттан оҕолор. Ол курдук биһиэбыллааны казахтар үчүгэйдик кытталлар, он таһынан Монголия, Иран, биһиги олус манна үчүгэйдик тэрийэн ыытабыт, тоҕо диэтэххэ элбэх уруккуттан үлэлиир специалисттэр бааллар, эксперттар, жюри чилиэннэрэ, уонна урут кыттыбыт оҕолорбут бэйэлэрэ көмөлөһөллөр. Инньэ гынан аан дойду улаханнык билиннэ, үчүгэй баайтык ыытабыт, оҕолорбут хылтаһыл аайы тупсан иһэллэр, хаха хэрэл үчүгэйдик кыттар манна. Оҕолор икки командалаахпыт, үрдүк хаастаах оҕолор диэн уонна кыра хаастаах оҕолор диэн эмиэ бар икки командалаахпыт биһиги. Онтон буоллаҕына иккис тэрилбит буолла биһиэнэ туох конференция, бу научный проекторы куоталаһыылара буолар. Онно биһиэхэ 11 дойдуттан оҕо кытынна, 289 оҕо, 11 дойду диэтим, мин ону ити проекттара буоллаҕына 105 проект биһиги иһиттибит. Манна буоллаҕына элбэх проекттар оҕолор холобур Палестина курдук дойдулартан, Эль Сальвадортан, Индонезияттан, арааһынай Ирантан, Турцияттан. Казахстан, элбэх оҕо кытынна. Инньэ гынан биһиги олус үөрдүбүт. Холобур, Индонезия оҕолоро хас биирдии улахан арыылартан кытыннылар. Онон таһынан бэйэбит оҕолорбут элбэх интэриэһинэй проекттары көрдөрдүлэр. Онон быһылга биһиги бэйэбит туохпут университеппыт, федеральный университеппытыгар баар оскуола кыайда. Ити бээлэр проекттарын ахсаанынан ааҕаллар, уонна төһө оннук үчүгэй проекттарын көрдөрбүттэринэн. Тоҕо диэтэххэ, университекка оҥоһулла проекттар бары үчүгэйдэр. Ол иһин кинилэр кыайан таҕыстылар. 32 сылын боллааны Туймаада ыытылынна. Бу алтыс төгүлүн биһиги Якут Science Fair диэн ааттыбыт. Якутск International Science Fair. Ол аата бу эдэр чинчийээччилэр куоталыһыылар күрэхтэрэ диэн бэйэлэрин проекттарын. Оны ити туох олимпиада туһунан Ефим Петрович кэпсиэнтев, тоҕо диэтэххэ кини физика биһиэхэ олус үчүгэйдик ыытыллар уруккуттан. Дьээрэ, туох сыллаах соруктаах ыытылларый уонна то тэрээһин туһунан. Тэрээһиннэр буоллаа дии. Тэрээһиннэр, Физика эпитен курдук түөрт предметка ыытыллар математика, информатика, химия уонна физика. Биһиэнэ физика олимпиада очно ыытыллар, оттон атын предметтэр буоллаҕына дистанционно. Кэтэхтэн. Кэтэхтэн. Ол иһин буоллаҕына туохтаах особенностаах биһиэхэ атын дойдуттан кэлэр, конечно, проблема бар. Очно кыттарга, но быйыл буоллаҕына Россия регионтыттан күстээх баайы кыттааччыга кэлбиттэр. Всероссийскай олимпиада абсолютнай победителя уонна призердара кэлэннэр биһи олимпиада таһыммытын наһаа таһардылар. Атын дистанционный ыытыллар олимпиадаларга буоллаҕына туох атын омуктан ити эппиттэрин курдук Казахстан игин биһи экспериментальнай игин туохтаах буоламмыт үлэлээх задачалаах буоламмыт ол биһиэхэ маннык очно ыытар табыгастаах курдук. Биһиэхэ сүүбэччэ оҕо кытынна, онтон биһи оҕолорбут эмиэ иһин таһымнаахтык кыттанна призер игин буолбулар. Ото хүрдээх элбэх үлэ киирдэҕэ дии. Бу мантыһылдаайы тупса турар. Тупса турар. Дьоннор дьиинэттэххэ били бииргэ тумсэммит, элбэхтэ токкуйдаан, хас биирди хадааччатын элбэх киһи оҥорор, инньэ гынан бэйэлэрин истэригэр элбэх кэпсэтии бар, хыл тухары онно бэлэмнэнэн таххаллар. Инньэ гынан буллаҕына олону олорор биир ыал курдукпут, хылаайы балла бэлэмнэнэбит туохтуут, уонна бу хайыны өрөгүйгэр ыытабыт бу маннык бэйэбит үчүгэй тэриллэрбит. Аха, тутугу иҥэриниэххэ хөбүй диэн, оттон иһин биир хаҥа үлэлэр идеялар бааллар буолла. Идеялар бааллар, холобур, ити проектнай өрүткэ көрдөххө элбэх искусственный интеллект билин киирдэ, оҕолор онон элбэхтик туһаналлар эбит. Он таһынан хаҥа методтар баар буоллулар, наука оны эмиэ туһаналлар, элбэхтик көмөлөһүннэрэллэр, ол били хаҥа туох технологияларынан инньэ гынан истэргэ көрөргө үчүгэй уонна улахан таһымнаах университеттар көмөлөөбүт үлэлэрэ эмиэ бааллар. Көмөлөһөннөрүн оҥорбут үлэлэрэ онтуктара холобур боростой баайтын оҥорбоккун итиннэ элбэх лаборатория прибор наада онон боллаҕына куоталаһыыга ити ыраах ирдэтте сылдьар оҕолорго эмиэ ыарахан холобур хороҕолор боллаҕына Палестина олорор оҕолор ыарахан ба кинилэргэ дьиҥинэ эттэххэ бэйэлэрин ол проекттарын оҥороллоро онно оннооҕор биһи атаххаллара ыарахан этэ ол туоханан солнечный батареянан эн туһананнар нэһиилэ таххыбыт этилэр биир оҕо эрэ онтон боллаҕына атыттар бээлэрэ ыһыалай ыһыылы быһа бэлэмнэммиттэр ээрлэр былааны кыайан таххыбатылар ол курдук маннык ыарахаттар бааллар ол эрээри би дьиҥинэ эттэххэ бу инники туһунан кэпсэл дьиҥинэ эттэххэ тоҕо диэтэххинэ бу оҕолор бу бүтэһигэр тиэн улуу биллиилээх учуонайдар буолуохтара онон бэйбэлэрин кытта бииргэ үлэлэһэн аан дойду олоҕун тупсарыахтара дии саныыбыт. Оннук ээ. Ото сааһынан хааччах баар дуо итиннэ холобура? Дьиҥинэ эттэххэ оҕолор бу научнай тэриллэргэ кытталларыгар дьиҥинэн улахан хааччах суох. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ кыра да оҕолор кыттыахтарына үчүгэй проектаах буоллахтарына холобур бэһис, алтыс кылаас оҕолоро бэйэлэрин интэриэһинэй проект оҥороннор эмиэ кытталлар. Онтон бу туохха олимпиадаҕа дьиҥинэ эттэххэ үрдүкү кылаастар кытталлар. Биһиэхэ буоллаҕына 11 кылаас оҕолор, онус кылаас оҕолоро ахсыс, тохсус диэн. Ол курдук буоллаҕына итинник араараллар дьиҥинэ эттэххэ, онтон дьиҥинэн өйдөөх боҕо эмиэ кыттыан сөп, ол математика иһин өттүгэр эҥин кыра кылаастартан оннук буолааччы, онтон дьиҥинэ эттэххэ бу научнай проекттарга ханнык баарар аастаах оҕо кыттыан сөп. Отарас эгени хабар буллахтара ди. Бәлерин интерестеринен итетен хабытын курдук. Оннук. Ди. Ота бу холобура кыйылаахтар, ди олимпиада кыйылаахтар конференцияга ме били ситихилаахты күшөйдүк кыттыбыт оҕолор үлелere канна көрөккө хөбүй бечаттынан тахса. И бечаттынан тахарабы туохка бэбит болла сайтахпыт Ленский крайден онда көрөккө хөпкиндер үлелерин туһунан онда билигин национальный библиотеканы кытта улахан проекттаахпыт ол быһытынан оҕолор бүт үлелерин барыларыгар үшөй ДДК ББК диэби курдук туохтары нөмердери биэреммит онно научный үлэ курдук тахарыахпыт. Онтон олимпиада кыттыбыт оҕолор үксүө бээлерин кыахтарын көрдөрөллөр онно бу СУПУга бэбит боллагына университет кииреллергер улахан туох бээлери баалыылаллар эбии. Же бу оҕо билергер, көрөргер, кинөссө опутаран ихергер, бу маннык билимҥе киирен хаҥа хардыларын ороргор улахан төһүү күүс буолар булахтара диэһиги тэрээһиннэрге төссө даҕаны ситиһиилэнниннэр, өссө даҕаны таһаарылаах, өссө даҕаны интириэһинэй үлэлэр кэлэ турдуннар дии. Онтон холобура бу сылгы биирдэ буолар диэтигит. Сылгы биирдэ буолар. Сылгы биирдэ буолар, сылы быһа үлэлиигит. Аха, онно сайын үөрэх дьыла түмүктэнэригэр эһиги Хачы тэрээһини ыытаҕыт оҕолоргутугар. Дьиинэн оннук хэпте тоҕо диэтэххинэ элбэхтэр хаҥа дьыл хаҕана буолар биһиэхэ. Уонна кыһын устата тоҕо диэтэххэ ити үөрэх кэмигэр олор дьиинэн аан дойду үрдүнэн барта буолаллар. Онтон билигин буолла биһиэнэ хайын. Бу курдук махтанабыт эһиги бу үтүө сырда кэлэҥҥит маннык тэрээһини сырдаппыккытыгар эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, угуйук кэннэ көрсүөхпүт. Солону халгыбын өтө хасарданан. Же керген ипотекатын олорор сиринен регистрациялаах киһи берер туһунан сокуон 2 сүүрбэ сыл саҥатыгар олоххо киириэн сөп. Бу туһунан Госдума үп ырыынагар комитетин салайааччыта Анатолий Аксаков иһитиннэрдэ. Сокуон бигэргэннэҕинэ Россия үгүс олохтооҕо бу программанан атын региоҥҥа дьиэ атыылаһыыта кыаллыбат. 2024 сылга дьиэ кэргэн ипотекатынан туһаммыт дьон 50-тан тахса бырыһыана Москваҕа, Москва уобалаһыгар, Санкт-Петербургка уонна Ленинград уобалаһыгар дьиэ ылбыт. Бу дьон 40 бырыһыана бу субъекттарга олорбото бэлиэтэммит. Саха сирин уһук хоту өттүгэр уонна кэккэ улууска 1 мөлүйүөнтэн тахса туонна таһаҕас, ол иһигэр бородуукта, ас үөл, уматык, чох, тутуу матырыйаала тиэрдиллиэхтээх. Быйыл уунан сырыы эрдэ саҕаламмыт эрээри, холобур Бүлүү өрүс тардан, хараабыллар айаннара уустугурар. Ол да үрдүнэн 405 тыһыынчаттан тахса туонна таһаҕаһы тиэйдилэр, 375 тыһыынчаны былааннаммыт сиргэ илтилэр. Олоххо быһаччы наадалаах таһаҕаһы 43 кыраанынан көтөхтөрөн, 722 хараабылга уган ыыталлар. Барыта 3 тыһыынчаттан тахса киһи үлэлиир. Амма өрүспүтүнэн чох таһыытын түмүктээтибит. ГУП объемнарын ол курдук Бүлүүгэ бүгүн күҥҥэ эмиэ бу түргэнник намтыыр өрүспүт үрдүнэн тон таһыыбытын эмиэ түмүктээтибит. Ол курдук тон Сангаарга тиийи бүтэһик судно бүгүн бэһэ 5 часка тон турунна. Тон түмүктээтибит диэхпитин сөп. Арктическая навигация саҕаланар. Онно булаана уопсай объеммут 300-тэн тахса тыһыынча туонна. Ол курдук ол Яна, Халыма, Индигирка өрүстэринэн тиийи барыга. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн билиҥҥи туругунан 25 тыһыынча тонна кэриҥэ үүт туттарылынна. Быһа холоон быйыл хаһаайыстыбалар 63 тыһыынча тонна үүтү туттараллара былааннанан турар. Онтон Уус Алдан улууһугар быйыл 2895 тонна үүтү туттарар былаан сорудахтанар. Ол курдук от ыйын 9 күнүн туругунан улууска 1024 тонна үүт туттарыллыа. Билигин улахан хаһаайыстыбаларга үлэ үгэнэ, холобура Россия үлэҕэ дьоруойа Байаҕантай нэһилиэгин олохтооҕун Михаил Готовцев хаһаайыстыбата от ыйын бастакы күнүн түмүгүнэн 122 тонна үүтү туттаран олорор. Эн булан туглу курдук мен маннык бандан мечелең ите туга диэн сүрүн причина диэн ынах быйыл эрдэ төрөһүн төрөһүнү болар. Онна былырыңытар 200-тен тахса элбэх ынах төрөтө төрөн турар. Онна мечелең бит үчөй бу ыам ыйыгар, онна бес ыйыгар ардан мечелең үчөй булан билигин үүтү ыһына үүт туттырыты үчөй. Былырыңытар ордук. Ааспыт күн Россияҕа балыксыт күнүн бэлиэтээтилэр. Бу даата Президиум үрдүкү сэбиэтин уурааҕынан 1965 сыллаахха бигэргэнэн, от ыйын иккис өрөбүлүгэр бэлиэтэнэр буолбута. Экология министиэристибэтэ манна дьүөрэлээн ааспыт нэдиэлэҕэ тэрийбит төгүрүк остуолугар балыктааһын боппуруостарын дьүүллэстилэр. Быйылгы тэрээһин көҥүл балыктааһыҥҥа ананна. Бу балыктааһын сүрүн ыалаҕай ысхата икки кыаллаах буолар. Тоҕо диэтэххэ, дьон бу любителлэр балыктыыллара диэн туспа направление уонна бу промысловой балыктааһын диэн эмиэ туспа направление. Тоҕо диэтэххэ, промысловойга туспа ирдэбиллэр бааллар, кинилэр улахан объемнаах продовольственнай направление түтөрүлүллэр. Дьон балыктааһыныгар бу боростой дьоннор балыктааһыннарыгар болҕомтону биһиги айылҕа харыстабыл болҕомтотун уурар, тоҕо диэтэххэ, саха киһитэ бэйэтин хааныгар илдьэ сылдьар диэххэ традицияны бу олохтоох сахам дьоно буоллаҕына бэйэтэ төрүт үгэстэриттэн туттар ньымата, ол иһин итеттүтүгэр күүстээх болҕомтону уурабыт. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник күнүскэ эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, астык, астык спорт Манчаары оонньуулара быйыл ытык Таатта сиригэр спорду таптааччылары түмэ тарта. Итиэннэ онтон бары даҕаны сүргэлэрэ көтөҕүллэн, кыттааччылар, тэрийээччилэр астык күннэри аһардылар. Оттон ат сүүрдүүтэ итиэннэ оҕунан ытыы саха норуотун таптаан көрөр, сэргээн көрөр көрүҥнэрэ буолаллар. Онтон быйылгы Манчаары оонньууларыгар бу икки көрүҥү холбоотулар. Сиһилии Аскалон Семенов бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Манчаары оонньууларын историятыгар аан маҥнайгытын ат үрдүгэр олорон оҕунан ытыы күрэхтэһиитэ саҕаланна. Кыттааччылар бука бары кэллилэр, көрөөччүлэр трибуналарга олордулар. Астыныы, сөҕүү, махтайыы, маннык курдук олохтоммут эйгэҕэ күрэстэһээччилэр биир-биир тахсан өр кэм бэлэмнэммит үлэлэрин толору көрдөрдүлэр. Охтон оноҕос ойоотун кытары ыһыы-хаһыы өрө оргуйар. Аныгы кэм быраабылаларынан оҥоһуллубут анал суолу кичэллээхтик тардыбыттар, муннук аайы судьуйалар кыраҕы харахтарынан күрэһи кэтииллэр. Кинилэри барыларын ыҥырыллыбыт ыалдьыт Бүтүн Арассыыйатааҕы ат үрдүттэн оҕунан ытыы федерациятын бэрэсидьиэнэ Сергей Одиноков илэ бэйэтинэн иилиир салайар. Саха сиригэр бастакытын ыытыллар диэтэххэ, бүгүҥҥү күрэс таһыма үрдүгэ сөхтөрдө. Өрөспүүбүлүкэҕитигэр биһиги хайысхабыт сайдар кыахтаах эбит, диэн санаатын үллэстэр. Ну, первые участники вселяют надежду, что конная стрельба из лука здесь будет популярна. Для этого здесь все есть. И, и якутские лошади, и луки, и сами якуты. Поэтому я думаю, что для народа, для которого это близко, будет заниматься конной стрельбой с удовольствием и покажет хорошие результаты на всероссийском уровне. Бастакынан түһүлгэҕэ үүнэр көлүөнэ үктэннэ. Бэйэтин сааһыгар тэҥнээҕин була илик Ярослав Нинартович чаҕылхай көрдөрүүлэнэн аан дойду нормативын туттарда уонна бастакы үктэлгэ таҕыста. Аты кытта бодоруһуу оҕо сааспыттан этэ, ол иһин холкутук өйдөһөбүт диэн кэпсиир. Көмүс туйахтаах доҕоро сахалыы Чоҕур диэн ааттаах эбит. Слушается. Незнакомых людей, например, не подпускает. Только знакомых, которые на нем ездили, ухаживают за ним, чистят и так далее. А вы сами чистите? Сам чищу, да. Я ухаживаю за ним, да. Үгүһү санаабакка суолга хайдах бааргынан тахсар табыгастаах. Маннык толкуйу Дьокуускайтан Евгения Новикова үллэстэр. Ну, стараюсь говорить себе, чтобы ни о чем не думать, потому что когда голова забита мыслями, отвлекаюсь. И... А вот когда ни о чем не думаю, сосредоточена на, скорее на лошади, чем на мишени, тогда лучше получается. Иркутскайтан төрүттээх Мария Камашева бүгүн улахан түһүлгэҕэ сүрэхтэниитэ буолбут. Киниэхэ Манчаары оонньуулара умнуллубат үтүө түгэннэри бэлэхтээбиттэр. Ну, я была вчера на открытии, мне все очень понравилось. Также походила по разным объектам, все очень хорошо подготовлено. Я прям рада, что я сюда приехала. И я бы надеялась, если мы сейчас вечером экстренно не уезжали, у нас Коневозка, занятые люди. Я бы явно посмотрела, походила на соревнования. Даже я вот когда прихожу домой после тренировок, я включаю телевизор и смотрю Игорь Манчары там. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн маннык көрүҥ баар буолуута сыспай сиэллээҕи дэлэтиигэ, ыччакка сыһыарыыга дьоһун хардыы, көстүүлээҕэ, тыҥааһыннааҕа дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэхсэбили ылар кэскиллээх. Бу ат үрдүттэн оҕунан ытыйан боростуойа оһох спорт көрүҥэ. Манна холобура спортсмен оҕунан ытарга ытарахатыахтаах, ону таһынан акка ыстыахтаах, аты ат майгытын һигиритин уонна аты хайдах халайарга эмиэ тэҥҥэ үөрэниэхтээх. Бүгүҥҥү күрэстэһии бастакытын ыытыллар буолан, дьоҥҥо көрдөрүү, билиһиннэрии быһыытынан тэрилиннэ. Инникитин Манчаары оонньууларын тосхолугар киирэн, өссө элбэх күрэстэһээччини түмүө диэн эрэл санаата күүстээх. Аскалон Семенов, Айыы Сен Семенов. Күндү көрөөччүлэр, Усалдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгин олохтоохторо нэһилиэгинэн кыттыһан Улуу Кыайыы аҕыс сылын көрсө Туола сайылыкка Ленин холкуос дьоно муһуннулар. Бу мустаннар кинилэр уот сэриигэ онно фроҥҥа айаннаабыт сирдэригэр өйдөбүнньүк пааматынньыгы туруордулар. Салгыы Владимир Копырин материалыгар көрөбүт. Сэрии толоонугар сырдык тыыннара быстыбыт эдэркээн уолаттар уонна кыайыы кынаттанан эргиллибит буойун саллааттар ааттарын үйэтитэн, оччолорго Тэбиик нэһилиэгин Туола сайылыгар ыраах айаҥҥа туруммут аартыктарыгар бэлиэ пааматынньыгы ыччат оҕолоро туруордулар. Төрдүн биэс сыллардаах элбэх киһи элбэх киһи мобилизацияланан барбыттар эбит. Онно ти Чэриктэйтэн буоллун, Бээдиттэн буоллун, Ампаардаахтан, Күөх Көрдүгэнтэн, Дүпсүнтэн барыта холбоһоннор хумана кэлэннэр ааһаллар эбит. Оччолорго бу Туола сайылык Бороҕоннуур, куораттыыр айаммыт аартык эбит. Холкуостаахтар көҕүлээһиннэринэн 1990 сыллаахха Туолаҕа Улуу Кыайыы 35 сылын көрсө итиэннэ Ленин холкуоһа төрүттэммитэ биэһин сылыгар анаан улахан тэрээһиҥҥэ Кыайыыны уһансыбыт буойун убайдарыгар анаан сэргэлэри туруораллар. Онтон ылата Кыайыы юбилейдаах сылларын көтүппэккэ манна бэлиэ сэргэлэр туран испиттэрэ. Прибылый Егор Петрович, Атласов Николай Васильевич баҕабыт дьэ туолла. Өйдөбүнү олох хаарга суолга суруллубат гына көмүс богоно суруллунна. Ону бүгүн үөрдүм. Кыайа оҥон сылады сэрии сэрииһиттэрбит улуу дьон буолахтар. Ону син хаан да кыайыахтаахпыт. Син кыайабыт да буолуо. Аҕа дойдуну көмүскүү Улуу сэрии үгүс фронугар уопсайа Дүпсүн сириттэн 256 киһи сэрэлэспитэ. 110 сэрии толоонугар букатыннаахтык хаалар. Олортон Туола сириттэн төрүттээх 45 буойун итиэннэ сэттэ үлэ фронун кыттыылаахтарын ааттара кыһыл көмүс буукубанан бу өйдөбүнньүккэ үйэ-саас тухары сурулунна. Онтон 1992 сыллаахха суут кураан буолан аһыҥа барыта бу дойдуну барытын салаан алаастарга от үүммэккэ Кэбээйигэ биһи дьоммут бу бэһээ буолбут Дыбаадыма ыһыаҕын туох түөлбэтин Ленин холкуос сүүһүтүн аһын биэникки сүүнүм илдьэм туохха барбыттара Кэбээйигэ алтынньыга тиийэллэр кыстыы онно кыстыкка онно буоллаҕына биир да хотон суох бэйэлэрэ бу биэһин сүүһү киирэр хотонун тиийэннэр дьэ былыргыга дружба гини суох эдбииннэн сүгэнэн угуһунан таһаннар хотон туттаннар кыстыыллар Сайылык хас биирдии тыа оҕотугар сүрэҕэр олус чугас, умнуллубат оҕо сааһын сайына. Күөххэ көччүйэн мэниктээн, туох баары барытын умнан, оонньоон тэлэһийэн көҥүл сылдьаҕын. Ким ньиирэй аһатар, ким бостууктуур, ким эбээлээх эһэтигэр көмөлөһөр. Наһаа да үчүгэй буолар ити сайылык сайылыкка киирэр. Наһаа үчүгэй дьоннор, ити оҕолор эһэлэрэ, хос эһэлэрэ, эбэлэрэ буку бары наһаа үчүгэйдик олорбут ыаллар. Иннигинэн наһаа үчүгэй өйдөбүллээхпин. Бүгүн үөрэн турабын бу памятник кинилэр чиэстэригэр аһыллыбытынан дьоллоохпун уонна наһаа ити итини салайан оҥорбут дьоннорбутугар, ыччаттарбытыгар улахан махталлаахпын. Тибик нэһилиэгин чулуу уолаттарыгар анаммыт пааматынньык кэнчээри ыччакка өйдөбүнньүк буолан, үөрэххэ-үлэҕэ ситиһиилээх, норуокка бэриниилээх буоларга сирдии ыҥыра турдун. Владимир Копырин, Петр Аргунов, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биһиги судьуйабытыгар Зарница 2.0 тематыгар кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын учуутала, Мохсоҕол кулууп уһуйааччыта Владимир Тарасов итиэннэ үөрэнээччилэр Дьулус Икичиямов уонна Вячеслав Федоров кэллилэр. Үтүө астарданан. Үтүө астарданан. Дьэ, Уһук Илин Мохсоҕол кулууп Уһук Илин чөмпүйүөнэ. Дьэ, бу туох тэрээһиҥҥэ сылдьаҥҥыт эһиги чөмпүйүөн аатын, үрдүк аатын сүгэн кэллигитий? Зарница точка нол, Хабаровскай город. Ырыттыгыт? Ээ, ха, маладьыастар. Дьэ, туох күрэх этэй? Туох тэрээһин этэй? Бу Дальнай Восток окружной этаба ыытылынна. Ол иннинэ оттон бастаан оскуола иһинээҕи күрэх буолбута. Онтон улуснай, кэтэ региональнай. Ону бартын кыайаммыт бу Мохсоҕол кулууп иитиллээччилэрин кытта оттон иккис төгүлүн бу Хабаровскай куоракка ыытыллар окружной этапка бараммыт. Дальнай Востоктан опсайа 10 регион кытынна, 11 баарыттан. Оттон күүстээх командалар кэлэннэр кыттыын ыллылар. Онно биһиги кулууп иитиллээччилэрэ олус үчүгэйдик кыттан кэллилэр. Оннуттан эппиппит курдук бастакы миэстэни ыламмыт. Биһиги балаҕан ыйыгар Россия финалыгар кыттар чиэһи, Дальнай Востогу представляйдыыр чиэһи ылан кэллибит. Салгыы өссө күрэскэ бараар дьарык олата. Салгыы барабыт, айыны быйарчыллыахпыт, уонна балаҕан ыйын хаҕаланыытыгар Волгоград куоракка буолар. Кыттыынылыахтаахпыт. Аха. Оскуола иһинэн кыайдыгыт, улуус иһинэн кыайдыгыт, өрөспүүбүлүкэни кыайдыгыт. Мохсоҕол кулуупка хас иитиллээччи баарый? Хас буолан бараһартыгытый? Мохсоҕол кулуупка уопсайынан орто кылаастар таһаҕалаан үрдүкү кылаастарга дылы биэһэн биэс иитиллээччилээхпин. Онтон бу күрэххэ биир этэрээт баран кэллэ, 10 оҕо. 10 оҕо уонна биир наставник диэн салайааччы киһи. Кылааһынан араастаһара болуо да? Арас Ох сааһынан 11-тэн 13-гэр дылы диэн возрастка кытынныбыт. Оттон тэрии туһунан этэр буоллахха быйыл биир уратытынан буолар специальный возраст диэн эбиллибитэ. Ол курдук орто үөрэххэ үөрэнэ сылдьар студент оҕолор кыттыыны ыллылар быйыл эмиэ. Эмиэ киириэхтэрин сөп. Туох ханнык көрүҥнэр бааллар этэй оҕолорго көһүөххэ Дьулус? Эн кэпсээ. 14 көрүҥ баар этэ. Хэтте хэтте специальность оҕолор бээлэр киэнэ. Уонна хэтте команднай. Ол холобура ханнык көрүҥнэри? Туох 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 киирсэр? Биир командир, икки оператор БПЛА, биир сапер мен, икки штурмовик, икки медик, уонна политрук, уонна военкор. Эн сапербун диэтиҥ да? Ол аата хайыгыный? Миннай поляҕа минэлэр көрдүүм. Дьэ, ону сорудаҕы толороҕун. Хайдах этэй? Ыарахан этэ. Ыарахан этэ да? Ырахтаах буолуохха наада. Хайдах? Ырахтаах. Аха. Аха. Тоҕо эрэ маннык туттар тэриллээҕиҥ буолуо дии. Аха, миноискатель уонна саперный щуп. Төһө улахан иэҥҥэ көрдүүр эбиккиний? Төһө улахан маннык киэҥ да? Төһө киэҥий? Ос, аха, киэҥ, улахан этэ, уһун этэ. Ону этэллэр эйиэхэ мантан манааҥҥа диэри көрдөөтүм. Аха. Онто Слава эн доһунаһыҥ тугуй? Кимий? Штурмовик. Дьэ, штурмовик тугу гынарый? Оттон Аха, штурмовик тугу гынар этэй? Холобура эн күрэхтэһиигэ туох көрүҥҥэ кииристигиний? Задание бериллэр, ону толороҕут дьэ. Сорудаҕын хайдах этэй? Оттон туох хайахтаа этит. Штурмлыхтаа этит. Иду держу диэн. Она туохтары тыхтаа этит. Мишеннери. Условно өстөөҕү тыалыыллар, автомат бэриллэр, онон хайаан да табыахтаахтар диэн. Уонна то барыта бириэмэҕэ, ол иһин бэйэни үтэрбэххэ түргэнник туттуу-хаптыы, түргэнник решение ылынааһын. Оттон этап барытыгар оннук буолар. Күрэхтэһииттэн тыҥааһына күүстээх. Ол иһин ким бириэмэтэ ордук үчүгэй уонна ким заданиены толор толорбутунан кыайыылаах ааҕыллар. Холобур, бу штурмовиктарым быйыл иккис миэстэни ыллылар. Оттон саперум быйыл бастакы миэстэни ылла. Онон Олус үчүгэй иһитиилээхтэр. Оҕолор үлэлэһэннэр, оттон бу үһүс сылларын сылдьаллар кулуупка бу орто аастар. Үлэлэһэннэр дьэ иһитиилэрэ кэлэн эрэр диэххэ сөп. Ол аата холобура бу идэлэринэн диэххэ да тус-туһунан күрэс буоллаа дии. Барыта холбоон хамаанданан диэн. Аха, оннук эмиэ баар. Итэтиллибитин курдук военно-учетная специальность диэн. Личнай дэнэр. Холобур, бастакы күн барыта оннук ыытыллыбыта. Оттон иккис күнүгэр отрядное состязаниелар диэннэр бааллар. Ол курдук тактическая подготовка диэн бар, тактическая медицина диэн бар, огневая подготовка диэн бар, ОЗК кэтээһинэ бар. Итинник хэттэ көрүҥҥэ киирсибиппит. Холобура, оҕолор идэлэрин бэйэлэрэ талаллар да, эбэтэр бэйэҕэ таныыгын ту кини арыый манна үчүгэй буолуоҕа. Оттон үксүн аха бэйэлэрэ бэйэлэриттэн ыйытабыт бастаан. Оттон штурмовик буолуохтарын баҕараллар уолаттар бу хаастарыгар буолуо. Оккоматтан ким туохха дьоҕурдааҕын эмиэ учуоттааһын баар буоллаҕа дьэ. Холобур, кыргыттары медик гыммыппыт, арый медицина чугастар диэммит икки кыыстаахпыт. Хамаандаҕа хайаан да кырата икки кыыс баар буолуохтаах. Ону аҕыс уол уонна икки кыыс. Ата бу көрөбүт ти видеоҕа үчүгэйдик көстө турар. Итиннэ ханнык регионнартан кэлбиттэр этэй, хас хамаанда баар этэй, оҕолор эмиэ билсибиттэрэ буолуо дии, Дьулустаах Слава? Билсибиппит. Билсибиппит. Хантан-хантан опыт атастаһыы курдук иин буоллаа диэн. Дьэрэ кэпсээҥ, ханнык куораттартан кэлбиттэри, доҕордостугут то, кимнээҕи кытта ордук доҕордостугутуй? Би биһи орто туохпутугар уон команда барда. Уонна регионтан. Ханнык регионнар этэй? Камчатка, Хабаровский край, Буряттар. Бурятия. Приморье, Приморье, Байкалье, Сахалин. Еврейская автономная область. Атта. Бу оскуолаҕа барыларын, отон уолаттары барыларын дьарыктыыбыт диэтигит. Хас сыллаахтан бу Мохсоҕол кулуупкут тэриллэн үлэлиирий? Мохсоҕол кулуубатта бастаан физкультурно-оздоровительный кулууп диэн этэ. Икки тыһыынча сыллаахха биһиги ветеран учууталларбыт Григорий Григорьевич, Надежда Семеновна арыйбыттара. Оттон бу 2009 сылтан именно ол кулууп иһинэн бу военно-патриотическай кулууп Мохсоҕол диэни арыйан үлэлэтэ сылдьабын. Хас хас оҕо дьарыктанар диэтин? Билигин биэһин биэс оҕо. Элбэхтэр диэ. То интэриэстээх буолахтара дии оҕолор. Аха интэриэһиргииллэр, наар хуруттараллар. Оннуттан секционнай үлэ курдук барар, киэһэ оҕолору дьарыктаан. Барларын ылаҕыт, туох ордук болҕомто уураҕытый оҕолорго? Оттон физическай качестволарга ордук уурабыт. Физика баар буоллаҕына, таатынын киһи чочуйан оҥорон биэрэр. Ол иһин баҕалаах элбэхте. Билигин эмиэ бу оҕолор уруттараары ыйыталаһа сылдьаллар. Аны көрөллөр, билэллэр, бу кыайан кэлбиттэр диэн. Ол иһин уже аны күһүн эмиэ көрүөхпүт. Та наат буордаабаппын баҕалаах оҕо кэлэр. Сылдьар. Атын оскуола оҕолорун ылыаххын сөп оччоҕуна. Эбэтэр бэйэҕит оскуолаҕа дьарыктыгыт. Оскуола иһинэн, оттон атын оскуолаларга бэйэлэрэ эмиэ кулууптаахтар. Онон мин бэйэм оскуолам иһигэр пока үлэлэһэ сылдьабыт. Эп, махтанабын баһасарда кэлэҥҥит кулуупка туһунан кэпсээбиккитигэр, күрэс туһунан кэпсээбиккитигэр оҕолорго ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиги үлэҕит эмиэ ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун диэн баҕа санаабытын ыытабыт. Оҕолор кытаатан дьарыктаныҥ, өссө даҕаны кыайыылаах-хотуулаах тахсыҥ, өссө даҕаны бэйэҕит холобургутун атын оскуолаларга, атын кулууптарга көрдөрө туруҥ диэн этэбин. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги биэриибит түмүктэнэрэ бу тиийэн кэллэ. Биһиги биэриибитин клибынан түмүктүөхпүт. Онон болҕойуҥ. Чөмчүк тасты ыраас ньурун күн уотуттан күлүмүрдэс нарын кысты наскыяҥын долгулдьуйа устаҕыам Сүгүрүйэбин ыраас мөссүөҥҥэр, сибэккилээх сырдык кытылга. Сүрэхпэр сылаас көмүс аҕаҥҥын, кыыс Амманы таптаатым. Сайаҕастык мичилийэр көр далайгар күөрэгэй дьурулата дьирибини көй салгыҥҥар үҥкүүлүү Сүгүрүйэбин ыраас мөссүөҥҥэр, сибэккилээх сырдык кытылга. Сүрэхпэр сылаас көмүс аҕаҥҥын, кыыс Амманы таптаатым. Ис дууһаттан этиллэр алгыс тылын аныаҕын, нарын кыыстыын аскыйаҥҥын долгулдьуйа уста тур.